Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире сирӗнпе Регина Кубайкина. Сывлӑх сунатӑп пирӗн паянхи кӑларӑмра. Хӗрлӗ Чутайри Штанаш ялӗнчи пӗвене халӑх пуҫарӑвӗ программӑпа тасатнӑ. Ӗҫ пахалӑхӗ ҫынсене тивӗҫтермест, пӗве шурлӑха ҫаврӑнать. Чарӑнуран килелле утнӑ чухне ҫула май сыхлӑх эмелне яртарма пулать. Шупашкарти Салют культура керменӗнче мобильлӗ ушкӑн ӗҫлет. Хут купӑс сасси вырӑнне хӑлхана ҫуракан шав. Пысӑк хӑвӑртлӑхпа тавралӑха юрӑпа кисретсе ҫул патшисем каҫхи хулана пӑлхатаҫҫӗ. Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче пурӑнма юрӑхлӑ укҫан чи пӗчӗк виҫи 2022 ҫулта мӗн чухлӗ пулассине палӑртрӗҫ. Ҫын пуҫне 10 158 тенкӗ пӑхса хӑварма сӗнчӗҫ. Ӗҫлекен ҫын валли ку кӑтарту 11 072 тенкӗпе танлашать. Тивӗҫлӗ канурисемшӗн 8736 тенкӗ, ачасем валли 10 130 тенкӗ. Кӑрлач уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен ку кӑтартӑва медиан меслечӗпе шутлама пуҫланӑ. Унпа килӗшӳллӗн ӑна ҫулталӑка пӗрре йышӑнаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче вӗрентӳ аталанӑвӗ саккуна улшӑнусем кӗртес ыйтӑва та сӳтсе яврӗҫ. Республика хыснинчен хушма укҫа уйӑрса 5-11-мӗш класра вӗренекен пысӑк йышлӑ, пӗчӗк тупӑшлӑ ҫемьесенчи ачасене тӳлевсӗр вӗри апатпа тивӗҫтермелле. Кӑҫалхи ҫӗртме уйӑхӗ тӗлне ун пек ачасен йышӗ 11 472-пе танлашать. Транспорт, ял хуҫалӑх ыйтӑвӗсене те сӳтсе яврӗҫ ларура. Чӑваш Енре 2987 утар шутланать. Вӗсем унта 42 000 ытла хурт-хӑмӑр ӗрчетеҫҫӗ. Республикӑра 455 000 тонна пыл. Ку пӗтӗмӗшле калӑпӑшӑн 95 проценчӗ харпӑр хуҫалӑхсенче туса илеҫҫӗ. Чӑваш Енри ял хуҫалӑх министерстви хатӗрленӗ саккун проекчӗпе килӗшӳллӗн малашне пыл хуртне ӗрчетессине ял хуҫалӑх ӗҫӗ-хӗлӗн шутне кӗртесшӗн. Утарҫӑсене хавхалантарас, тӗрлӗ енлӗ грантпа пулӑшас тӗллевлӗ. Пыл пухса илекен ҫынсен чӗр таварне пӗр кооперативра пухса ӑна тирпейлесе тӗрлӗ тавар кӑларма май парасси саккун проекчӗн тӗшшинче. Чӳк уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен муниципалитетсен заказӗсемпе республика шайӗнче пӗрлехи центр ӗҫлет. Ӑна кӑҫалхи ҫу уйӑхӗнче йӗркеленӗ. Малашне вӑл хысна тухӑҫлӑхне ӳстерме май парать терӗҫ ку проекта хатӗрлекенсем. Ҫӗнӗ Шупашкарти Совет урамӗнчи 14-мӗш ҫуртра пурӑнакансем Раҫҫей Президентӗнчен Владимир Путинран пулӑшу ыйтнӑ. Аса илтеретпӗр, асӑннӑ адреспа утӑ уйӑхӗн 14-мӗшӗнче хӗрлӗ автан алхаснӑ. Ҫуртӑн тӑрри ҫунса юрӑхсӑра тухнӑ. Авӑн уйӑхӗччен ӑна юсаса пӗтермелле пулнӑ. Анчах та ҫынсем палӑртнӑ тӑрӑх, ҫурт тӑррине юсама та пуҫламан. Кӑткӑс ыйтӑва пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. Своя комната, поэтому не болит. Все равно ломать. О, все сгнило. И как его? Быстрее бы сделали бы крышу и все. Пушар пӗтерменнине ҫумӑр тӗп тӑвать. Ҫурт тӑррине вӑхӑтра тунӑ пулсан пурлӑха сыхласа хӑварма май пурччӗ. Совет урамӗнчи 14-мӗш ҫуртра пурӑннисем пурте пӗр шухӑшлӑ. Каяш купи, кӑвакарнӑ стенасем, ҫӗрнӗ урай, шыв лупашки. Пушартанпа уйӑх ытла вӑхӑт иртрӗ пулин те кунта вара пӗр улшӑну та ҫук. Кашни кунах ҫынсем юсав пуҫламан-ши тесе кунталла ҫул такӑрлатаҫҫӗ. В нашем доме уже в течение месяца. Пӗр уйӑх пирӗн ҫуртра юсав ӗҫӗсем пымаҫҫӗ. Кун сиктерсе темиҫе ҫын килет, вӗсем каяш пуҫтараҫҫӗ. Администраци нимех те тумасть. Эпир Владимир Путин обращение Владимир Путина снимать тунӑ. Уважаемый Владимир Владимирович, мы собственники многоквартирного дома номер 14 по улице Советской города Новочебоксарск. Просим вас обратить внимание на нашу проблему. На самом деле у нас чрезвычайная ситуация. Лару-тӑру чӑннипех те ҫивӗч. Урамра часах кӗркунне. Ҫынсен вара пурӑнмалли те ҫук. Хальлӗхе пӗрисем тӑванӗсем патӗнче, теприсем администраци вӑхӑтлӑха пурӑнма янӑ пӳлӗмсенче пурӑнаҫҫӗ. Анчах унта пурӑнма май ҫук иккен. Ҫак сӑлтавпа нумайӑшӗ хваттер тара илсе пурӑнать. Ӑҫта пурӑнсан та вӗсене пурне те пӗр ыйту канӑҫсӑрлантарать. Эпир хамӑрӑн хваттерсенче хӑҫан пурӑнма пуҫлатпӑр? Хурав шыраса эпир Ҫӗнӗ Шупашкар хула администрацине ҫитрӗмӗр. Кашни ҫынна вуншар пин тенкӗ тӳленӗ. Халӗ подрядчика шыратпӑр, пӗлтерчӗҫ администрацинче. После пожара нами проведены. Пушар хыҫҫӑн эпир ҫурт тӑррине тӗппипе пӑснӑ. Эпир ӑна тӗрӗсленӗ. Тӑрӑ юсама шыв, ӑшӑ пӑрӑхӗсене кӗртме проектпа смета хучӗсем хатӗр. Проект тӗрӗслев витӗр тухнӑ. Хатӗр проекта шар курнӑ ҫынсенчен пӗри те курман. Кӗрхи ҫумӑрсем пуҫлансан кунта пурӑнакансем ҫурт ишӗлсе анасран хӑраҫҫӗ. Владимир Путин патне ҫыру ҫырнӑ хыҫҫӑн хула прокуратури уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Ҫынсен вара кӗтмелли кӑна юлать. Ҫӗнӗ Шупашкар хулинчен республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Екатерина Никитко, Юрий Марков. Регион ӗҫ-хӗлне йӗркелесе пыракан центра Красноармейски районӗнчи Арҫункасси ялӗнче пурӑнакансенчен ҫыру килнӗ. Вӗсене пултӑран пӑшӑрхантарать. Сиенлӗ ӳсен-тӑрана кирлӗ шайра пӗтерменнине, ял хуҫалӑх министерствин программине ҫителӗклӗ шайра пурнӑҫламаннине пӗлтереҫҫӗ унта. Лару-тӑрӑва тӗпчеме манӑн ӗҫтешсем асӑннӑ вырӑна ҫитсе килчӗҫ. Геннадий Михайлов Чатукасси ял тӑрӑхӗн ертӳҫинче 15 ҫул ӗҫлет. Кашни ялне алӑ пӳрнисене пӗлнӗ пекех пӗлет. Ҫырма-ҫатрара мӗн шӑтнине те курсах тӑрать. Вӑл каланӑ тӑрӑх, пултӑран ку ҫырмасене ҫум курӑк пек пырса кӗнӗ. Чатукасси ял тӑрӑхӗнче пысӑк лаптӑкра сарӑлман вӑл. Пурӗ пӗр гектара яхӑн, ытларах ҫырма тӗпӗсенче тата Ункӑ юхан шыв хӗррипе ҫитӗнет. Ял тӑрӑхӗнче кӑҫал пултӑранпа кӗрешме пуҫланӑ. Арҫукасси ял хыҫӗнче 30 сотине ҫулса пӑрахрӑмӑр, но тепӗр ик эрнерен каллех шӑтса тухрӗ. Малашне ӗнтӗ ҫак районта ҫӗнтернӗ аукцион хыҫҫӑн ИП Аркадьев ӗҫе туса пырать. 30 сентябрьччен ӗнтӗ ҫак пирӗн патри Чатукасси поселенинчи территоринчи Большевик Сосновскана ҫулса тухмалла ун веҫех. Малашне ӗнтӗ пӑхатпӑр ҫак большевика ӳсме, сарӑлма памастпӑр. Пирӗн Чатукасси ял территоринче. Симӗс пушар. Пултӑрана халӑхра ҫапла калаҫҫӗ. Сарӑлма тытӑнсан чарма питӗ кансӗр ӑна. Вӑл ҫӗре те наркӑмӑшлать, ҫын сывлӑхӗшӗн те сиенлӗ. Ӳсен-тӑрана ӳснӗҫемӗн касса тӑрсан, чухӑнлатса пырсан ҫеҫ пӗтерме пулать. Геннадий Валентинович каланӑ тӑрӑх, ҫав вырӑнсене техникӑпа пырса кӗрсен те им-ҫампа сапма май ҫук. Мӗншӗн тесен ку тӑрӑхра вӑл юхан шыв хӗрринче ӳсет. Ятарлӑ тум тӑхӑнса кӗреҫепе касса ҫеҫ пӗтерме пулать. Красноармейски район администрацийӗ сывлӑха сиен кӳме пултаракан ӳсен-тӑранпа кӑҫалтан тӗллевлӗ ӗҫлеме пуҫланӑ. Борщевик Сосновскине илес тесессӗн ку программа кӑҫал пирӗн пӗрремӗш ҫул ӗҫлет ӗнтӗ. Пирӗн район территорийӗнче анчах мар, республикипех ку борщевик ӳсет ӗнтӗ. Каласа хӑварас килет, 13 те 9 гектар ҫинче вӑл пирӗн районта, пилӗк сельский поселенинче ӳсет. Ытларах шыв тӑрӑххӑн килет, конечно, ҫыран хӗррисемпеле. Паян республикӑра 300 гектара яхӑн ҫӗр лаптӑкне пултӑран юрӑхсӑра кӑларать. Вӑрман пек хунакан ӳсен-тӑранпа кӗрешме хыснара кӑҫал 9 миллион тенке яхӑн пӑхса хӑварнӑ. Сунчӑк евӗр хитре курӑнаканскер ҫыннӑн сывлӑхне самай сиенлетме пултарать. Кӑҫал республикӑра ку курӑкран пӗр ҫын шар курса шур халатлисенчен пулӑшу ыйтнӑ. Тухтӑрсем ку курӑкпа сиенленсен аманнӑ вырӑна сив шывпа, супӑньпе ҫума сӗнеҫҫӗ. Пӗр 15-20 минутран кая мар пӗҫертнӗ вырӑна татӑк хумалла. Кӑҫал пӗр ҫын анчах пиҫсе кайнӑ пулнӑ, нумай пиҫсе кайман, алли пиҫсе кайнӑ. Пахчара курӑк ҫитӗннӗ те, вӑл ҫак курӑка илсе пӑрахасшӑн пулнӑ ӗнтӗ. Аллипе аллине пӗҫертсе янӑ. Вара нумаях пиҫсе кайман та ӑна эпир вара ӑна киле амбулаторное лечение ятӑмӑр. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Инесса Потапова, Георгий Кривошеин. Пучах хыҫҫӑн пучах выркӑч айне лекет. Республикӑра вырма вӗҫленсе пырать. Паян пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене Чӑваш Енре 280 пин ытла гектар ҫинче ҫапнӑ. 553 пин ытла тонна пӳлмене кӗнӗ е сутлӑха кайнӑ. Паллах, хуҫалӑхсенче ытларах тулӑ ҫитӗнтереҫҫӗ. Канашпа Елчӗк районӗсенче ҫак кунсенче вырма пӑтти ҫиме пуҫлаҫҫӗ. Пӗчӗк лаптӑксенче ҫеҫ вӗсен ӗҫне ирттермелле. Талӑкне республикӑра 8600 ытла гектар ҫинче тӗш тырра тӗшӗлеҫҫӗ. Кунсерен 500 ытла уй-хир карапӗ уя тухать. Вӑрнар, Канаш, Вӑрмар, Елчӗк районӗсенче вӗсен хисепӗ 40-рен те иртет. Вырма пынӑ вӑхӑтрах ҫӗрулмие те кӑлармалла. Хальлӗхе иккӗмӗш ҫӑкӑра 133 гектар ҫинче пуҫтарнӑ. Ку пӗлтӗрхи ҫак вӑхӑтри кӑтартуран 40 гектар ытларах. Паян Чӑваш Енре тӑхӑр районта ҫӗрулми кӑлараҫҫӗ. Куславккасем ку енӗпе лайӑх ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсем 70 ытла гектар ҫинче 1706 тонна ҫимӗҫ пухса илнӗ. Кӗрхисене шӑмӑршӑсемсӗр пуҫне пур районта та акма пуҫланӑ. 22 пин ытла гектар ҫинче халӗ тулӑпа ыраш вӑй илет. Ҫӗрпӳ, Муркаш, Вӑрнар районӗсенчи ӗҫе кӗртнӗ лаптӑк 2000 гектартан та иртет. Сыхлӑх эмелне яни кӑшӑллӑ вирусран сыхланмалли чи шанчӑклӑ мел. Паян Чӑваш Енре 287 пине яхӑн ҫын вакцина тутарнӑ. Вӗсенчен 252 пин ытларахӑшӗ икӗ компонента та вӗҫленӗ. Ҫавӑн пекех халӗ тепӗр хут сыхлӑх эмелне яртаракансем те пур. Вӗсен хисепӗ хальлӗхе 1700 ытларах. Паян республикӑра нумай вырӑнта вакцинаци тутараҫҫӗ. Пасарта, вулавӑшра, лавккара тата ытти те. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ хальхинче мобильлӗ ушкӑн культура керменӗнче мӗнле ӗҫленине тишкерчӗ. Если будет повышение температуры тела выше 38 градусов, то принимать парацетамол. Алкоголь тоже в течение трех дней нужно будет исключить. Хорошо. Сыхлӑх шӗвекне яртариччен малтан тухтӑрсем ҫапла йӗркепе паллаштараҫҫӗ. Александр Сергеев шур халатлисене тимлӗ итлет, мӗн каланине шута илсе пурнӑҫлассине пӗлтерет. Шупашкарти Салют культура керменӗнче вакцинаци тунине вӑл подъезд умӗнче ҫакнӑ пӗлтерӳре курнӑ иккен. Аякка каймалла мар, чарӑнуран килелле утнӑ чухне ҫула май кӗрсе укол та тутарма пулать, тет пӗлтӗр юпа уйӑхӗнче кӑшӑллӑ вируспа чирлесе сывалнӑ арҫын. Ковид-19 чире тек ҫулӑхтарас килменнине, ҫывӑх ҫыннисем пурте ҫак уйӑхра прививка тутарнине, ҫавна май сыхлӑх эмелне яртарнине палӑртать Александр. Гам ковид вак, спутник лайт. Пациентсем мӗнле эмелпе укол тутарассине хӑйсем суйлаҫҫӗ. Паллах, тухтӑр пӗтӗмӗшле тӗпченӗ хыҫҫӑн вӗсен шухӑшӗ улшӑнма та пултарать. Хулари клиника центрӗнчен килекен мобильлӗ ушкӑн Салют культура керменӗнче кӑмӑл тӑвакансене канмалли кунсемсӗр пуҫне кашни кунах йышӑнать. Сыхлӑх эмелне яртарас кӑмӑллисем унта 16 сехетрен пуҫласа 19 сехетчен пыма пултараҫҫӗ. Пӗтӗм санитарный нормӑсем пирӗн соблюдаться тӑваҫҫӗ. Перчаткӑсем, маскӑсем, шапочкӑсем веҫ тӑхӑнатпӑр. Пациентсем килнӗ хыҫҫӑн стетоскопсем веҫех обрабатываться тӑвать. Мобильный пункт вакцинацине килеҫҫӗ примерно 10-15 ҫын кунне. Пӗтӗм ҫынсем 18 ҫултан пысӑкраххисем. Республика кӑларӑмӗ валли Алина Сусметова, Ева Крутова, Юрий Марков. Хӗрлӗ Чутайри Штанаш ялӗнче пурӑнакансене ҫивӗч ыйту канӑҫ памасть. Малтан пулла пынӑ вырӑн халӗ шурлӑха ҫаврӑнать. Ҫавӑнпа та унӑн ҫывӑхӗнчен иртсе ҫӳреме те шикленмелле. Ял ҫыннисем пӗвене тасатас тесе халӑх пуҫарӑвӗ программӑна та хутшӑннӑ. Анчах та ӗҫ вӗҫне-хӗрне тухайман. Мӗншӗн? Сӑлтавне наци телекуравӗн репортерӗсем тӗпчерӗҫ. Тахҫан авал ҫак пӗве ҫывӑхӗнче таса та хӑтлӑ пулнӑ. Иртсе ҫӳрекенсем те, пулӑ тытакансем те пӗрре мар кунти илемпе киленнӗ. Халӗ вара пач урӑхла, пӑтранчӑк симӗс шыв, шурлӑх. Ӑна юлашкинчен 70-мӗш ҫулсенче ҫеҫ тасатнӑ, палӑртать ял халӑхӗ. Ҫавӑнпа та хастарсем пӗвене йӗркене кӗртме ӗмӗтленсе халӑх пуҫарӑвӗ патшалӑх программипе укҫа пухнӑ. Йӑлтах йӗркеллӗ пулмалла пек, анчах ӗҫе хӑй ҫине илнӗ подрядчик палӑртнине пурнӑҫлайман. Такамсам панӑ пӗлмест, эпир патӑмӑр 1200 тенкӗ. Вот хачава ҫумайне потрӑмӑр, шыв ҫук. Ҫакӑнти пӗвери шыв ҫукки халь. Мӗн? Пин. Ҫӑлта та шыв ҫук уже. Кам патне-ха ҫӑл патне каймалла шыва? Пӗлмест. Ял халӑхӗ ӑнлантарнӑ тӑрӑх, пӗвене тасатассишӗн яваплӑ организаци кун ҫурӑ ӗҫленӗ те тек вӗсене ку ялта курман. Ӑшӑхланса юлчӗ те вӑл. И кайран халь тарӑнлатма тытӑнчӗҫ. Мӗн тумасть, тракторӗ кӗрсе ларать, май килмер пулмалла. Ҫак линине аялти пӗвин ҫине пӑрахрӗҫ. Ҫанта вӗсем веҫ лига аялти пӗвинче те. Турттармарӗҫ тесе вӗсем пӗретте ниҫта та. Пирӗн республикӑра тӑпра илсе тухса урӑх ҫӗре тӑкма юрамасть тенӗ. Ҫавна пула ҫакӑнтине умӗнчине Тарӑнлатнӑ та, тарӑнлатнӑна шалалла кӗреймен. Кунтине тӑприне турттармасӑр тасалмасть пуль. Пушар темскер сиксе тухас пулсан та халь пушар сӳнтерме машина килсен шыв илме вырӑн ҫук. Аялти пӗве те пирӗн типсе ларчӗ. Пӗве иртсе ҫӳрекенсене, ача-пӑчана та хӑрушлӑх кӑларса тӑратать. Мӗншӗн-ха подрядчик ӗҫе вӗҫне ҫитермен тата пухнӑ укҫа халӑха каялла таврӑнать-и? Ҫак сметине ӑна сахал сумма пӑхса тухнӑ. Вара подрядчиксем килсессӗн ҫав суммине пӑхрӗҫ те вӗсем, комисси килсе районтан. Ҫав объемне вара вӗсем ҫав пӗве умӗнчине кӑларнӑ илне, тепӗр иккӗпе кӑштах кӑларнӑ. Ҫав объемне вара вӗсем и противопожарный водоем та-ха пулӑштарса тӑрать пирӗн вӑл. Пожарный машин валли площадкине туса хӑварнӑ. Вара ҫак сумма, смета ҫине кӗртнӗ сумма чухлӗ вӗсем полностью вырабат тунӑ. Подрядчики, конечно, ҫав укҫисене каялла тавӑрса парап тесе мӗн турӑмӑр-ха ӗнтӗ халӑх? Халӑха укҫа ыйтӑвӗ те пӑлхантармасть. Вӑл пӗвере таса шыв пултӑр тесе ҫеҫ ҫунать. Ку тӗслӗхре подрядчик айӑплӑ-и е ял ҫыннисем мӗн туса ирттернине тӗрӗс мар ӑнланнӑ? Ҫак ыйтӑва Чӑваш Ен наци телевиденийӗн репортерӗсем куҫран вӗҫертмӗҫ. Хӗрлӗ Чутай районӗнчен республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Игорь Зверев. Ӗлӗкрех хут купӑс сасси яла янрататчӗ. Паян вара юрӑ-кӗвӗ тимӗр утсенчен шӑранать. Каҫ пулсан вӗсем пурте вӑранаҫҫӗ. Машинӑпа Шупашкар урамӗсемпе вирхӗнсе пыраҫҫӗ. Пысӑк хӑвӑртлӑхпа тавралӑха юрӑпа кисретсе ҫул патшисем каҫхи хулана парӑнтараҫҫӗ. Начальник отдела ГИБДД МВД России по городу Чебоксары. Вы нарушаете требования статьи 9 Закона Чувашской Республики об административном правонарушении. Саккунпа килӗшӳллӗн 23 сехетрен пуҫласа ирхи 7 сехетчен шавлама, шӑплӑха пӑсма юрамасть. Анчах та ӑна пурин валли те ҫырман пулмалла. Хӑшӗ-пӗрисемшӗн хула урамӗсемпе ҫӗрле ярӑнасси ӗҫ вырӑнӗ пекех пулса тӑнӑ. Хӑйсем те ҫывӑрмаҫҫӗ, ҫынсене те ыйха путма памаҫҫӗ. Ну, я вообще живу здесь с самого рождения. Эпӗ кунта ҫуралнӑранпах пурӑнатӑп. Светофор вырнаҫтарнӑ хыҫҫӑн 23 сехет иртсен пушшех те юрӑ-кӗвӗ кӑмӑллакансем йышланса кайрӗҫ. Светофор умӗнче чарӑнаҫҫӗ те юрӑ итлеҫҫӗ. Сасси хытӑ янӑранипе манӑн ача ҫывӑрма пултараймасть. Чӳрече уҫӑ пулсан та, хупӑ пулсан та юрӑ-кӗвӗ илтӗнет. Пирӗн ҫурт силленсе анчах тӑрать. Хӗлле те, ҫулла та юрӑ-кӗвӗ сасси чӑрмантарать хулара пурӑнакансене. Ҫулла чӳрече уҫӑ пулнипе сасӑ тата та хытӑрах илтӗнет. Кашни кану кунӗнче хула ҫыннисем юрӑ итлеҫҫӗ. Саккас памасӑрах ирхи 5 сехетчен юрӑ-кӗвӗпе килленеҫҫӗ. Кунта тӗрлӗ юрӑ: тунсӑхли, савӑнӑҫли, вырӑсли, ют чӗлхелли тата ытти те. 9-мӗш статьяпа чӑваш законӗпе ҫак статьяна нарушать тунӑшӑн штраф пирӗн 500 тенкӗрен 1000 тенкӗ ҫити таран тӳлеттерме пултараҫҫӗ штрафа. Кунсенче ҫак ҫынсем тухса урама урамсенче ҫӳресе, машинпа ҫӳресе хӑйсен машинисем ҫинче музыкисене ярсан те ҫынсене ҫывӑрма памаҫҫӗ, кантармаҫҫӗ. Ҫав ҫынсене эпир, ҫав водительсене эпир тытса чарсан те явап тыттаратпӑр. Йӗркене пӑсакансем ытларах ҫамрӑксем. Хӑйсене кӑтартас тесе аскӑнаҫҫӗ вӗсем. Ҫапла палӑртаҫҫӗ ҫул ҫӳрев инспекторӗсемпе хула ҫыннисем. Явап тыттарнипе пӗрлех ҫамрӑксене тӗрӗс-тӗкел воспитани памалла. Хӑйсем пирки кӑна мар, таврари ҫынсем пирки те шутламаллине ӑнлантармалла. Анчах та амӑш сӗчӗпе тӑна кӗмесен республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Татьяна Молокова, Павел Ритков. Ҫак хыпарпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Кӑсӑклӑ пулӑма е район-хулари ҫӗнӗлӗхе сӑнлакан видеосене пирӗн пата 8 926 21 5 21 21 номерпе шӑнкӑравласа е ҫырса пӗлтерме пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр, эфирта тепре тӗл пуличчен.